Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Amma ba'd. Sayğılı ve muhterem cemaatım, ürmetli müslümanlar, birinciden cumañız hayırlı ve mübarek olsun inşallah. Bu afta vaazımıznıñ mevzusı aslında müim bir mevzu ve epimizge bir mesüliyet tüşken, omuzımızda, omuzımızğa mesüliyet tüşken bir mevzu aqqında söylemege isteyim. Bayağı mesüliyetli ve pıtraqlı Bütün musulmannıñ omuzında ve qıyamette sual etilecek aslında, bu yetimlerniñ ve öksüzlerniñ baqıluvıdır. Bizler bilemiz ki, ne qadar büyük bir sevabı olğan bu areket, yahşılıq yapmaqta bizler yarışmaq kerek olğanımıznı bizlerge Allahu Teala Quran-ı Kerimde ve Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm hadislerinde buyurmaqtadır. Yani, Emiyeti büyüktir. Bir yetim qalğan, öksüz qalğan balaçıqlarnı, yani qorantağa olarnı alıp, olarnı baqmaqtır. Bizler Quran-ı Kerimde köremiz ki, Allahu Teala Peyğamberimiz aqqında ne dey? Elem yecidke yetimen feava. O seni bir yetim, bir öksüz birevi olaraq tapmadımı ve saña bir qorçalanacaq bir yer vermedimi ve seni zenginleştirmedimi? Yani Allahu Teala Peyğamber Efendimizni bir peyğamber olaraq öksüz bir balaçıqtan peyğamber yapqandır. Peyğamber Efendimiz küçük yaşta olğanda babası, daa doğmadan babası keçingen edi, küçük yaşta olğanda da anası vefat etken edi. Eki taraftan öksüz edi bu bala. Allahu Teala bu insannı bir peyğamber etkendir. Bizim ümmetimizniñ peyğamberi öksüz bir bala edi. İşte, nasıl ola bildi bu? Dedesi Abdulmutallib, emceleri Ebu Talib, bular qollayıp, oña destek berdiler, onı baqtılar, onı asradılar, oña, işte, her türlü, her taraftan destek berip, o balanı bu derecege yetiştirip, Bizim Peyğamberimiz olğandır, Muhammed aleyhissalâtu vesselâm. Bizlerge onıñ içün bu büyük bir sünnetni eda etmek tüşer, musulmanlarğa. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm özüne bir yetim balaçıq alğan edi, Zeyd bin Harise. Köle edi bu bala. Köle olıp satılğandır. Hazreti Hatice Peyğamberimizniñ birisi, birinci qarısı, apayı, onı satın aldı, acıdı Zeyd bin Hariseni. Ve ondan soñ onı Peyğamberimizge ediye etti, bağışladı. İşte Peyğamberimizniñ de onı serbestlikke qavuşturğanını bizler bilemiz. Kölelikten çıqardı onı. Amma ondan soñ ana-babası fuqare olğanları içün evlâtlıqqa aldı o balanı. Hatta Peyğamberimizniñ mevtası yuvulğanda o, o da iştirak etkendir. O da iştirak etkendir. Bu bizim Allahqa olğan inanıncımızdan, imanımızdan olacaqtır. Yani biz bu elini uzatıp, Kelgen qapımızğa bir bala veya bir öksüzni hiç te çevirmemek kerekmiz qapıdan. Aksine olarnı bizim bir qorantanıñ bir parçası etip, olarnı bu toplumğa qazandırmaq kerekmiz. Bir insannıñ küçük yaşta anası, babası öle bilir. Yani bizler musulmanmız, elhamdülilâ, ve. bir-birimizni qorçalayıp qollamaq kerekmiz. Bu bala tışarılarda, soqaqlarda yürmemesi kerektir. Soqaqta verilgen terbiyeni almaması kerektir. Onıñ içün biz olarnı evlâtlıqqa çaresi olğan ve inşallah böyle bu duyğularnen yaşamağa areket etken insanlar çoqlaşması kerektir. Yani olarnı qorantamızğa alıp, olarnıñ rızqını, olarnıñ er şeyini temin etip, bir toplumğa qazandırmamız kerek. Ve bularnı aslında, bularnıñ sebepçisi olğan çoqusı daa faktorlar bar. Meselâ, öksüz adam, aslında ana-babası olıp da, öksüz ösken balalar bar. Yani evlâtlıqtan çıqarğanlar veya başqa barıp detdomğa taşlap kelgenler. Öyle ana-babalar bar. Veya bir tarafı öksüz olğan balalar bar. Ana-babası bir-birinen añlaşamağan, ayırışqanlar. Anası da bir özü qala, evlâdınen beraber evlenmeyler. Daa soñra ve bu halqnıñ, cemiyetniñ büyük bir problemasını ortağa doğura. Qadın, birinciden, yalnız yaşay ve evlâdı da babasız yaşay. Baba terbiyesini körmeyip yaşay bu balalar. Bu büyük bir sıqıntı. Bu, aslında, halqımızın, cemiyetimizniñ içinde bu misaller bayağı yayğınlaştı. Acınıqlı bir vaziyet. Baba terbiyesini körmegen insanlar biraz farqlı olur. Onıñ içün bu bizim omuzımızda qorantası tam tekmil olğan insanlar bu qorantalarnı tüşünmek kerekler. Olarnıñ alını, ahvalınen dertlenmek kerekler ve ne yapsalar yapsınlar dememesi kerekler. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm bir hadis-i şerifinde buyura, Yetimni, öksüz balaçıqnı baqqan kimsenen, dey Peyğamberimiz, men cennette şehadet parmağınen orta parmaq qadar yaqın olacaqmız, dey. Ne qadar yaqınsa mına bu eki parmaq, Peyğamberimiz dey, bir yetim, bir öksüz balaçıqnı alıp baqqan kimsenen men cennette o qadar yaqın olacağım, dey. Bu bizge cennetni qazandırğan bir ameldir. Bu bizge cennet qapılarını açqan, Allah'ın rahmetini, bereketini bizlerge açtırğan bir ameldir. Evet, bazı meseleler ortağa çıqa. Öksüz balalar, ebet, öse, amma süt qardaşlığı eger oluşmağan olsa, o kene de başqa soydan, o bizim doğmuşımız degildir. Ana-babası doğmuş degil. Meselâ, bir balanı aldıq biz terbiyege. Kelecekte balalar öskende, olarğa evlilik caizdir. Olar evlene bileler, çünki doğmuş degiller. Eger o aynı anadan süt emmegen olsa, o alğanımız bala. O zaman, eger qızçıq olsa, babasınıñ ögünde örtüsiz kezmemesi kerektir. Veya qız, oğlan bağışlarsız olsa, anası oğlusınıñ, işte, evlât edilgen o balanıñ ögünde yavluqsız yürmemesi kerektir, avret yerini açmaması kerek, çünki o öz evlâdı degil. Ezandan soñ bir qaç cümlenen inşallah bitiremiz. Muhterem cemaatım, Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyura, Evlâtlıq alğanıñız kimselerni siziñ balalarıñız qılmadı Allahu Teala. Allahu Teala evlâtlıq olıp alğanımız balalarnı, evlâtlarnı bizge öz balamız olaraq qılmadı. Ancaq eger anadan süt emgen olsa, bir kere bile emgen olsa, o bizim süt qardaşımız ola, bizim evlâdımız olıp sayıla. Onıñ içün bu problemalar, az evel aytqanım problemalar, eger süt emmegen olsa, o zaman içinde mahremiyet mevzusı ortağa çıqa ve eger oğlançıq olsa, ana olaraq öz evlâdınıñ ögünde avreti açıq olıp yüralmaz. Ve eger erkek bala olsa, qadın, qız balaçıq olsa, öz babasınıñ ögünde avretsiz yüralmaz. Bundan da ğayrı, bu bizim evlâdımız olaraq sayılmağan taqdirde, oña miras tüşmez, nasledstvo tüşmez. Amma ana-babalar daa sağ olğanda, eger bu balağa bir hediye, üçte birine qadar bir bahşış ete bilirler öz mal-mülkünden. Ve bu şekilde bazı meseleler, bularnıñ inceliklerini bizler ögrenip, bilmek kerekmiz ve, inşallah, bu evlâtlarnı qollap, olarğa baqıp, cemiyetke qazandırmamız kerektir. İnşallah, Peyğamber Efendimiz de, aleyhi-salâtu ve-selâm, aytqanı kibi, eñ yahşı ev, evlât alıp, yani östürilgen, öksüz baqılğan evdir. Onıñ içün Allahu Teala cümlemizge bu hayırlı amelni, İnşallah, ömürge keçirmege qısmet eyle, etken, etsin inşallah, Allahu Teala, ve bu evlâtlarımıznı her daim yardımnen, sadaqalarnen ve olarnıñ bir sotsialnıy bir hayatını qorçalamaq kerek olğanımıznı unutmayıq. Allahu Teala bizlerge yürekleri yımşaq olğan bizlerni qullarından eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.